Algère, palais de cristaux précis pour les monnaies mystiques de Silesius, pour Schopenhauer, qui peut-être déchiffra l'univers, pour l'éclat du feu, qu'aucun être humain ne peut regarder sans un ancien étonnement, pour l'acajou, le cèdre, le santal, pour le pain et le sel, pour le mystère de la rose, qui prodigue la couleur et qui ne le voit pas. Pour certaines veilles et certains jours de 1955, pour les durs gardiens qui, sur la plaine, font aller devant eux le bétail et l'aube, pour le petit matin à Montevideo, pour l'art de l'amitié, pour le dernier jour de Socrate, pour les mots échangés au crépuscule d'une croix à l'autre, pour ce rêve de l'islam qui embrassa 1000 nuits et une nuit. Pour cet autre rêve, l'enfer, pour le feu purificateur de la tour et pour ses sphères glorieuses, pour Swedenborg qui parlait avec les anges dans les rues de Londres, pour les fleuves secrets et immémoriaux qui convergent en moi, pour la langue qu'il y a des siècles j'ai parlé en Northumbrie, pour l'épée et la harpe des Saxons, pour la mer, qui est un désert resplendissant, un symbole de nos ignorances, et une épitaphe des Vikings. Pour la musique verbale d'Angleterre, pour la musique verbale d'Allemagne, pour l'or qui brille dans les vers, pour l'hiver épique, pour le nom d'un livre que je n'ai pas lu, Gesta dei Perfrancos, pour Verlaine, innocent comme les oiseaux, pour le prisme de cristal et le poids de cuivre, pour les zébrures du tigre, pour les hautes tours de San Francisco et de l'île de Manhattan. Pour le matin au Texas, pour ce Sévillan qui rédigea l'épître morale, et dont, comme il l'eût préféré, nous ignorons le nom. Pour Sénèque, et pour Lucain, de Cordon, qui, avant la langue espagnole, écrivirent toute la littérature espagnole. Pour le fier et géométrique jeu d'échecs, pour la tortue de Zénon et la carte de Royce, pour l'odeur médicinale des eucalyptus, pour le langage, qui est capable de simuler la connaissance. Pour l'oubli, qui annule ou modifie le passé. Pour l'habitude, qui nous répète et nous confirme comme un miroir. Pour le matin, qui nous procure l'illusion d'un commencement. Pour la nuit, avec ses ténèbres et son astronomie. Pour la vaillance et le bonheur d'autrui. Pour la patrie sentie dans les jasmins ou dans une vieille épée. Pour Whitman et Saint François d'Assise, qui ont déjà écrit les poèmes. Pour le fait que le poème est inépuisable, qu'il se confond avec la somme des créatures. Qu'il ne parviendra jamais au dernier vers et qu'il varie selon les hommes. Pour Frances Aslam, qui demanda pardon à ses enfants de mettre si longtemps à mourir. Pour les minutes qui précèdent le sommeil. Pour le sommeil et pour la mort, ces deux trésors cachés. Pour les dons intimes que je n'écrirai pas. Pour la musique, mystérieuse forme du temps. Merci. Bravo. Bravo.